Apa, Bang? Wah, mau kemana, Pak RW? Mau ke toko elektronik, Bang. Ini HP rusak, mau diganti yang baru. Oh, lagi ngapain diganti sih, Pak RW? Udah, Pak RW mau ikut saya aja ntar malam. Ikut kemana? Ya kalau mau dapetin handphone, itu juga selain handphone juga bisa, Pak RW bisa dapat laptop, TV. Wah, enak itu. Eh, bukan enak lagi, mau ikut saya ntar malam. Jam berapa, Bang? Kita sekitar jam 2-an dah. Jam 2? Iya. Waktu mah mau pagi jam 2 mah. Ya syaratnya begitu, wasitnya begitu, kudu jam 2. Kalau siang, itu kebanyakan orang, kita nggak kebagian. Oh, ada syarat lagi lanjut ya enggak? Ya Pak RW sih, kalau misalnya ntar malam, Pak RW kudu bisa lari kencang nih. Weh, lari mah memang juara saya. Nah, berarti pas kalau gitu. Iya. Nah, terus syarat ketiga, Pak RW kudu pakai topeng. Pakai topeng? Iya. Kenapa emangnya? Jadi nggak kelacak CCTV, Pak RW. Kalau kelacak ribet kita kejar-kejar polisi. Oh, itu mengajak rampok, aduh. Ora, ora.